Ay, deseo que encuentre pronto una solución a mis ronquidos. ¿Tiene problemas para el sueño? Él tiene problemas para el sueño. ¿Quién es él? Mi pareja. ¿Duerme mucho? ¿Duerme poco? Muy poco. Muy poco. ¿Es malo en la cama? No, al revés. Pero tiene... No seas ordinaria, ¿ya? No voy a ser ordinaria. Cuéntanos el caso. Que mi pareja duerme muy mal y ronca mucho. Y eso no ha traído problemas a los dos para descansar juntos. Ojalá hubiera una solución para eso. La va a ver ahora. Producción, terapia intensiva. Tranquilo, hijo, tranquilo. ¿Cuál es tu nombre? Mauricio, ¿Hace cuánto que padeces este problema de los ronquidos? siempre. Recuéstate, quítate la ropa. No. Ponte cómodo. A través de un sencillo proceso de hipnosis vamos a lograr finalmente curar lo que padece hace tantos años y que tú también padeces acompañándolo al lado, pernoctar junto a él. ¡Ja! Ah. ¡Ya! 1, 2, 3, despierta. Aplausos para él, está totalmente curado. ¿Ya? Voy a ir a monitorear esto. Está sonámbulo todavía. Mira, yo creo que se solucionó el problema, ¿no? Pero yo creo que lo mejor es... ¿No has pensado en buscar una persona con mejor dormir? Sinceramente. Sinceramente, no. Le damos un aplauso a esta mujer que debe aguantar, pero que ahora se va a solucionar. Party Family Time.